jara support. Tini chwng Kila party office ni hoite rally khailaiwi, kotor rally khailaiwi, Tripura habukma khlai guriwi oro Kila shopping center o chwng kaisa kotor mass gathering khailaikha. O jaga o tini total 10 family, 27 voter kwtal khlaiwi BJP yakarwi Tipra Motha party o phaikha. Borokno chini Tipra Motha party ni wngwi tei chini Maharaja ni wngwi belai belai khe kha kaham tei lamsogwi phainai salo borok chini bubagra ni netrite dophani choba khainai hwnwi borok phaimani bagwi belai belai khe hambai yapharo. Kaisa no nahormung chini bubagra chwng chini Tiprasani generation ni bagwi, future ni bagwi uansugwi je choba khai tongmani no twrwk twrwk jotono buchibaikha, buchimani bagwi no tabok BJP, CPM, Congress hwnwi khai tongnai, chini a jaga o chini Tiprasani kuno odhikar samaya, bobisot swnamani kok samaya, haini bagwi no twrwk twrwk borok bubagra no loge rwnai hwnwi tini borok phaibai, phainai salo bo teibo kwbang phainai. Hambai. BJP no hamjak le, ang Tipra Motha phainai. Bubagra no hamjak le. BJP no twmani hajai, hajai yangwi oro Tipra Motha ha bubagra no hajai phaikha. Ke sagra ni. Mang sama ya. O camera kaina. Nokra, ha, asa tong nai tong. Hai sa, hai sa, rang barak sa lai hai. Nokhai kan nang go. Au pe jang nok nok bai sa. Chiaro ni, nai ro na hai sa. Hai na ta. Au pe kan ko.